Koman i di ? Sa va ? Ouais, sa va, sa va, sa va. Ékout, lé gayar, zordi nou sa fé in roti pork avèk dé jan ki sort kan mèm ant dé, kan mèm, hein. Ouais, ouais, ouais. La ou fé roti pork, mé apré, na bonpé de jan ki vien kuiziné osi zordi, hein. Ouais, parske mi koné, zot i èm pork, sa la. Ouais. Sa, i fo nou manz sa, mèm lé bon pou la santé, hein. Èske mi doi ékout aou ? Hein, la di aou, koshon lé bon, mé avèk, tout lé bon dan le koshon. Avèk parsimoni oubien avèk modérasion, konm lalkol, konm la sigarèt, konm tousa. Koi ? Hein ? De tout fason, la. Moin, li kré, li kré, ou mèt in pé lay, ou mèt in pé de sèl, ou mèt in pé... Non, non, lay, nou mèt apré dan in bol. Non, pa lay, ou mèt sèl, poiv. Apré, la, na sèl, poiv, zirof avèk le tin. Le tin, é le tin. Hein ? É la, ou sa fé rovnir ali in ti pé. La, sa i lé in ti pé rouz. Ouais. Li kraz ali, li fé rouz bien. Apré, nou mèt son lay, son lo, tout, é son ti bout zinzanm, tout, nou mèt dedan apré. É voilà. OK, alor. Hein ? Bin, nou rovien apré, alor. Dakor. Lé bon. Pran la kuiyèr, hein ? Ah, linstan, oui, kan i fé bon, sa. Bon, alor, Bernard. Par kont, la, na rienk sèl, poiv, le tin. Ouais. Fo pa mèt, mé de lay, rien, hein. Ouais, ouais. Sèl, poiv, le tin, hein. Ma déglas rien, in pé de lo. Ah bon, OK. Na Mister L lot koté, la, sa va ? Ouais, ouais. Mister L, koman sa va, oh ? Voilà, inpékab, la. Hein. Voilà, de retour à Mister L pou zot, la. Hein. Zordi, in ti rouz ananas. Hein. É apré, in chop suey poulé, la. Chop suey poulé. Épi dé gro kamaron pou Milien. Hein. Lé spésial pou li, la. Ouais. La, mi ramèn du poison, la. Ah oui. Le poison, néna pa de gui, mé fo sa nétoiyé. Ah, nétoiyé tout, la, lé zis pou maséré. Ah bon, sa fé koman, la ? Sa fé in ti kari kréol ? Frit, sa. Poison frit. Poison frit. Poison frit. Ouais. Sa, sé dé ti rouzé, sa ? Oui, oui, rouzé. Hein, dé ti... Bin, la pèsh lété bone, hein. Bin ouais, mi voi, voilà. Hein ? Mé bon, alor, mi voi, ou néna in bol, la, in marmit, la, avèk in pé siav dedan. Sa, asézone ali. Ouais. É apré, frit. Hein, frit. In pé a la malgash, alor. Ah oui. Hein ? Voilà. Bin, mé i koné, malgash, koman i lé laba ? Atann, alé voir ali in ti kou laba, la. Sandrine, koman i lé ? Bonjour Jean-Claude, sa va ? Ou lé bien ? Bin, la an form, sort fé in pé de spor, sa va ? Eh, ou lé in pé an retar, on diré. An retar, mi sort fé in travay la, dimansh, la fatig amoin. Ah bon, dimansh ? Oui. Mé zordi mardi, fini pa gingn repoz in pé ? Non, pa gingné. Pa gingné ? Mi sort lantrènman avèk mésyé Franck Cassim. Ah, dakor, alor, antrènman pou shanté, parske Franck Cassim, i shant, li. Franck Cassim, i shant, non, i antrèn amoin, sé mon coach pou kourir. Ah, dakor, pou kourir, alor. Ah, oui. Mé bon, alor, nou la prézant in pé shokola, Léonidas. Ou la émé ? Oui, ma émé sa, ton zinzanm, la. Bin. Ah, in tiri. Ah bon ? Ouais, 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 i fo pas amoin Madagascar, laba, tout le zinzanm. Le jus de bissap, le zinzanm, le jus de cannelle, le zinzanm, le jus de baobab, le zinzanm. Hein ? Ou la amenn la boutèy ? Non, mé moin, konm mi vien la, mi amenn pa rien, moin, mi gout sur plas. Hein, mon valiz lé vid. Mé de tout fason, a shak foi, konm mi vien de Madagascar, mi la arivé yèr, é moin la poin de valiz, moin, mi vien mon sak a do, sé tou. Ou na rézon, hein, kèlke par. Bin, sa pran amoin in valiz pou atann le tour, trap valiz, tousa, bin. Bin, ou na rézon. Top. Bon, bin, nou revoit talèr, alor. Yes, sa marsh. Hein, bon, Christelle. Oui, oui. Alor, alor, alor ? Alor, alor ? Bin, sé bon, lékip lé prèsk o konplé, i mank ankor in pé de moun, mé bon, bin, la va arivé o fur é a mezir, donk i komans déza a noy le poison dan la farine. Hein ? Sa va, li noy le poison, la. Noy le poison dan la farine, ouais. Le poison lété mor noyé in foi, la, li lé mor noyé in dézièm foi, hein. Mé bon, alor. Bon, Mister L, hein, poukoi noy le poison dan la farine, hein ? Hein ? Mé la, pou linstan, ah, moin, konm mi manz pa pork, non. Fo défann kolé dan luil. Donk, voilà. É la, kosa ou la mèt andan la, dan sèt préparasion la ? Sèl, poiv, tin, ouais, zinzanm, mang, siav. É nou tèrmine par in zès de sitron, sé la fin apré. Siav, épi apré, farine de blé dedan. Ouais. É apré, in pé de sitron. Ou la vi sa, Sandrine, hein ? I donn anvi, hein. Sitron, sé la fin. Ah, ouais, ouais. Hein ? La ou anrob ali tout dedan, tout de suit, vitman, konmsa. Ah oui. Hein ? É apré, i fé frit, hein. Frit, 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 frit. Voilà. Sé frit avèk amour, hein. Hein. Ah, bin, touzour, non ? Ah oui. Bin, i fodré, hein, sa rod amour, sé lé. Apré, pou Milien, in spésial pou Milien. In spésial pou Milien, parske ou la fé in lot su koté, parske Milien i manz pa poison, koi. Ah, Milien, Milien. Épi Milien, li na dé krevèt pou Milien. Ah, Milien, non, sa sé... Milien. Ah, é son boit shokola, ouais. Bin, la, li antann pi. Ou kan néna in boit shokola, Milien, kan néna in boit shokola, li antann pi, li. Atann, ma alé oir ali. Atann, mé gard, gard sa, gard sa, gard sa. Kosa la arivé, Milien ? Bon shokola. Ah la la. Ma manz shokola zinzanm. Mi éspèr sa marsh isi 3 zan. Kanal Austral lé tro mazistral. D'accord. Est-ce que tu sais comment on dit gingembre en malgache ? Zinzanm an malgash, i di sakamalo. Sakamalo ? Hein. Eh, mé Bin, mé lé rézidan malgash, moin, mintnan. Sé vré ? Oui, mé sakala. Lé rézidan malgash. Mé i di, bin, malad sara. Malad sara. Malad sara, mé, hein ? I di, ah, ou la di sakamalo. I di osi sékétan. Ah bin ouais, mé sa, sé, i dépan si ou lé dan le nord, dan le sud, Oui, dan le bonsoir, à Kanal Austral. Oui, oui. Big up, Jean-Claude, oui, tout le moun ki lé la. Lé toujour la. Afrocap, DJ Koli, sa va swingé. Kanal Austral. É bon, alor. Son bonn bag, yes, sir. Son bonn bag, son doi. Mont amoin in kou d'bag la, la. Africain de La Réunion. Sa bag oubien sé kou d'poin amérikin, sa ? Ouais, comme les artistes Madagascar, ils portent aussi les bagues. Ouais. La Réunion aussi, 974 aussi. Ouais. Ils portent aussi. É bon, i dépans, moin, voilà. Kisa ? Calix. Ah, tout le monde gro bag. Ouais, ouais. Hein ? Sa, sé in ti kostim. Ah, di amoin, si tout le moun i vien anmèrd ali la, hein ? Hein, la poin de problèm, mé bag konm arme blanche. Oui, oui. Pas pour la violence, mais dans le rythme des artistes, la sape d'Afrique. Eh, bon, é, ouais, bag la, vien, mont sa, vien. Ouais. Mont, mont. C'est pas des bagues, c'est des points américains. Voilà, c'est ce que je lui disais, c'est des points américains, c'est pas des bagues. On est défendu, ça y est. Attends, Bernard m'appelle là aussi. Attends. Ouais, attends, Bernard. Ladan, néna le sor. Le sor. I aroz demoun. Ouais, sa va, Bernard, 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 Bernard. L'ail, oignon avec peu de l'eau, peu de siav dedans. Ah, pa siav dedan. Bien sûr. Non, pa mintnan. Bon, lé bon, alor, hein. L'ail, le thym, de l'eau. Pa siav dedan. Rienk sa mèm, alor, hein. Koman la, ou koné poukosa li lé konmsa ? An fèt, kan li frit, la, ou mèt in ti pé dolo, li déglas ali, donk li rann in ti koulèr. Ouais. Donk li rann ali konmsa. Lé bon, alor. Lé bon ? Ok, alor, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Le poisson, lé bon, lé bien maséré. Voilà. Ou sa lès ali mariné in ti pé, la. Ah oui, sa i pé mariné. In ti pé, é apré, dan in instan, de luil, épi apré, in bon poiv. Apré, sur la fin, zès de sitron desi. Voilà. Voilà. In poisson frit, koi. É apré, néna osi, pou lé zan ki manz pa poisson, in poulé, in shopchi poulé. Shopchi poulé, lé bon. Hein ? Bernard antrinn fé in roti pork de lot koté, hein ? Lé bon ? Voilà. Bin, lé bon, alor, ok. Hein ? Dans la vie de tous les jours, t'as des hauts, t'as des bas, faut savoir mettre le bateau. Tout ce qui se passe dans la vie, d'accord ou pas d'accord, faut connaître sa part facile. Si sorti pa kontan, faut prendre le petit morceau, demain ne connaît pas. Faut bien réfléchir pour avoir une vie meilleure. Faut nous donner le debout. É sa atak dirèkteman le shopchi poulé apré, hein. Shopchi poulé apré. Lo fil prépar. Sé koi tout se sitron la ? Sa fé in ti sos sitron. Sa sé pou mèt lo poisson apré ? Lo poisson apré, sur la fin. Ah, pou mèt lo poisson apré, hein. Bon. La, la viann lé paré, lé légim lé paré, lé légim osi lé paré, la ? Tout lé paré, la, hein. In shopchi poulé, alor. In shopchi poulé. Mé dan lo shopchi poulé, la, hein, tout lo moun i fé plis ou moin parèy. Lo sèl trik ki fé la diférans, sé kan mèm lasézonman. Lasézonman, épi i fo fé avèk amour, hein. Ouais, mé bon, si na tant de pèrsone ki fé dé shopchi, tout lo moun i fé avèk amour. Ah, i fo fé avèk amour. Mé lasézonman, lé pa, sé sak i fé ke in minimum troi légim dedan. Troi légim. Troi légim, é zanbik zèrmé. Ouais. On termine par une sauce à la fin. É sé la ke sé bon, hein. Dakor, alor. Lé bon, lé bon, lé bon. É out viann lé fine préparé, la, tout lé koupé ? Ah, tout lé paré, la, lé maséré, la, lé zis... Ah, lé la. Mé kosa i mank la, la, ma viann, la ? Bin, in ti pé lo tin, é siav, poiv, sèl. In ti pé de sèl. Ouais. In minimum de sèl, hein. Minimum, parske on termine avèk in sos apré salé, donk. Ouais, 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 hein. Bin. Lé bon, la, ok. Alé. Lé bon, bin la, tout dan lo fé, la. Sa fé in sos piman. Sos piman. Bin, lo tan lo roti i kui, ouais. Ouais, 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 ma viann fé kraz piman laba, lot koté. Ouais. Hein ? Bin, lé bon, la. Ok, alor. In instan, la. Hein ? Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Hein ? Lé bon. In shopchi poulé laba, ou bin in wok, in trik konmsa pou mèt, pou fé sos, ou shopchi. Bin, mi travay la mèm, hein. Lé bon. Pou fé se fé la. Lé bon, ok, lé bon. Èske néna, ouais, mèt marmit mèm, si néna karay. Néna karay laba la, néna karay laba la. Rogard ali la, la, lo karay la. Bin, lo gran la. Ouais, ouais. Bin, la, pran lo karay. Lé bon, alor, ok. La, va in ti pé apré, lé bon, hein. Lé bon. Lé bon, ok. Oui, bien, non ? Ékout, bin, mi an profit fé in big up à A tout demoun La Rényon. Ouais. É in gro big up a La Chapelle, Fond de Mer, Mounigan, in gro big up a tout pèrsone ki lé laba. Hein, ok ? Ah, ou pé dir ke le spésialis dé malbar la, sé Kanal Austral. Non, pétèt pa spésialis. Hein, spésialis malbar. Mé nou lé bon malbar, ah, nou lé Malbar TV. Ah, hein, oui. Sur Kanal Austral, hein. Ouais. Mé bon, ok, bin la, bon, ou roti, koman i lé la, moin pa li la. Mé bon, i avans osi la. Hein, la, mi oi, ali, la, sa va, sa va. Mèt in pé dolo pou li kui. On va mèt in ti pé dolo, é la, ou lès ali kui, hein. Moin, koman sa, li lé fon. Ok. Ouais, roti lé dir, hein. Lé bon, lé bon, alor. Ok. Sa, fo mèt in ot afèr. Pa anvi ke la shanson i arèt. Me poz ankor sèt késtion kan mèm. Èske ou san parèy ? Mon vi ou mèt solèy. Si ou rod lamour ka fé la, mon kèr i bat pou ou. Alor, Bernard, hein, in ti pé d'oignon desi lo roti, hein, é apré, mé bon, Richard, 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 vien voir sa, regard sa, regard sa. Tu manges du porc, toi ? Si, je mange du porc. Tu manges du porc, hein ? Koman tu vas le rôti, là ? Ah oui, c'est spécialité de Bernard, ça ? Ah ouais, ouais, avec un petit peu de piment à côté. Sauce piment à côté. Voilà, hein. Donc on va attaquer le sauté de poulet là, maintenant. Ah, d'accord. Après les poissons frits. Malgache, il aime bien les poissons frits, hein. Ah, oui. Tilapia frit. Ouais. Ça, c'est des tilapias roses. Ah oui. Hein, c'est un peu une variété de tilapia, les tilapias rouges là, hein, petits rougets. Tilapia. Ouais, petits rougets de rivière, hein. D'accord. Voilà, hein. Donc, monsieur, lé bon ? Ok ? Out karay lé bon, nou atak alor ? Non, nou atak d'abord le, ouais, le chop suey, ouais, le chop suey. Chop suey, bon ? D'accord, ok, comme tu veux. Non, c'est toi le chef. On termine par le poisson. Mé bon, ok alor. Li la fé in pé chop suey ou koi ? I kroi ke li sa fé chop suey ? Hein, li sa pa fé chop suey ? Non, mi rod toilèt pou lav la min. Ah, toilèt pou lav la min alor ? Oui. Mé sinon, lav dan lévié, néna lévié la, lévié lot koté laba, hein. Èske la bezoin forséman dé toilèt pou alé lav la min ? Donk i fodré ke... Non, il faut un robinet avec de l'eau et savon. É savon, mé na savon osi a koté, li lav marmit avèk, li lav la min. Ben oui. Ah, ben oui, de tout fason, Kanal Austral, tout sa fé lav la min avèk. Hein ? Koman i marsh la, mon robiné, tro konpliké pou li, astèr. Hein, bien, èksplik ali in ti kou koman i marsh in robiné la. Hein, in gitar, li gingn itilizé, in robiné, li gingn pa itilizé. Ah, ben. Ben voilà, voilà. Ouais, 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 ouais. Bon, na de luil ki komans a shofé la. Mister L. Tu connais Mister L, toi ? Le L, ça veut dire quoi ? Mais moi, je sais pas. Je vais lui demander tout à l'heure. Ah, je sais pas. Mister L. Peut-être que son nom, peut-être qu'il s'appelle Lionel. Peut-être. Léonard. Léonard. Hein. Léon. Léo. Léo. Hein. Voilà, faut garder une distance de sécurité, hein. Ouais, ouais. Tu assistes Mister L, hein. Voilà, alors c'était du poulet qui a été macéré. Hein ? Ah, li di pa li, moin, li la fé dan la min. Voilà. Ça, c'est quoi, du blanc de poulet ou bien les cuisses de poulet ? Le blanc de poulet. Blanc de poulet. Attends. Assaisonné, Bernard, avec, ah ouais. Sel, poivre, hein. Sel, poivre. Un petit peu de siav dedans, un petit peu le thym aussi dedans. Vous mettez de l'ail aussi dedans, quoi. Un petit peu, de l'ail aussi, et un petit peu de siav dedans, hein. Et un peu de l'amour, banna mèt dedan. Ah, un peu l'amour, un peu l'amour. Ouais, ouais, c'est ça. Hein, hein. Ouais, ouais. Mé dopi talèr la, mi rod ali, mi trouv pa li, moin. Kisa ? Lamour, la. Ah. Sé mi rod, mi rod, mi rod, mi rod. Mé ou la pa ékout mon shanson. Ouais. Si ou rod lamour, rès la. É si ou rod in ot zafèr, fo alé. Exactement. Ay, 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 oté, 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 lé bon. Sa, sé pa Pixel, sa. Bon, ti koukou a Pixel. Na in téléfone ki sonn osi lot koté laba. Pendant ce temps-là, il y a le poulet qui revient, hein, voilà, hein. Alpha 974. Alpha, ah ouais, Alpha 974, la, i apèl aou zis kan ou lé antrin kuiziné. Hein ? Koman i lé, Alpha ? Bernard, vi la fason li tourn trap kuiyèr la, la kuizine pa bonpé sa, hein ? Hein ? Hein, viens, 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 viens. Hein, la façon dont elle prend la cuillère, là. Elle cuisine pas beaucoup, hein ? C'est vrai. Non, non, parce que... J'ai dit, fais bien semblant. Elle fait bien semblant. D'accord, ok. Non, en vrai, koné, ou voi kan ma gingn 18 an la, hein, ma fé manzé tou lé zour. Pandan 10 an, la fatig aou. La fatig aou. Hein, ou la gingn tandinik dan bra. Donk, sé pou sa ke sa, ou trap kuiyèr, la. Ouais, ouais, ouais. Atann, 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 atann. Lé bon, ok. Mé bon. Bon, mé la, sa ou tourn ali alor, hein ? Oui, t'inquiète, je gère. Sé bon ? Je gère. Ok, ok, lé bon. Sé Kanal Austral, sé toujour konmsa. In gro, gro, gro big up pou Kanal Austral, avèk lé méyèr zami di monn. Kanal Austral, long vi Kanal Austral. É nou lé konmsa, hein. Big up Kanal Austral. La vi pa fasil, hein. Le blan de poulé, li fé in pé de ji, li, hein. In poison sa dolo dedan, donk nou anlèv dolo la. Voilà, nou anlèv ali in ti pé. Omoin, konmsa, apré, li devien in ti pé pli roz. Ah oui. Ah, li va rouzir in pé la, hein. Voilà. Bon, la, out poulé lé bon, pli ou moin bon, la. Ouais. La, sa rajout lé légim dedan, hein. Ok. Voilà. In troi légim, moin, di amoin, hein. Troi légim. Moin, Jean-Béric Germé. Voilà, sa sé Jean-Béric Germé. Mèt sa la fin, hein. Bah ouais. Alor, ou koné in soté de poulé, koman i lé ? Oui, excellent. Hein, mé i paré sèt mésyé, èl, lé ankor spésial. Eh ben non, on attend de goûter. On attend de goûter, ça a l'air excellent. On va goûter. É la, le Jean-Béric Germé dedan. Ou yèm bien Jean-Béric Germé dan le soté de poulé, ou, hein ? Ah oui. Hein ? Inkontournab pou ou, sa, hein ? Ah, ouais. Ah ouais, le fé lé for la, hein ? Hein ? Moin, mi vé kan lé terminé, ou san ankor le légim i kronm ankor dan la boush, hein. Ah, dakor, alor, ok. Ankor kroustiyan la, i fo pa èt tro kui le légim. Ou la fé in ti sos pou mèt desi, pa apré la ? Ah oui, on termine par in ti sos. Sa sé in ti sos a baz de koi, sa ? Di amoin in ti pé le sekré la. Ah ben, in ti sos, mé mi donn pa tout mon sekré tout de suit. Mé sa, di donn pa, lé pèrdi, fine di, oh, alor donn. Hein ? I vé pa doné. I partaj pa. I partaj pa. Ouais, ouais, ouais. Kosa Bondié la di, fo partajé. Fo pa partajé. Ouais, Bondié la di fo partajé, li vé pa donn son sekré. Bah oui, é mon vant i kri, hein. Qu'est-ce qu'on mange ? Hein ? Sé in soté de poulé. In soté de poulé ? Ouais. Ah oui, bien roz, ouais. Voilà. Bon. Dans quelques minutes. Ouais, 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 ouais. Alor, Bernard, ou la vi kosa lavé dan son sos sekré ? Ma vi in pé siav, moin. Oui, moin osi, ma vi in ti pé siav, hein. Hein, ben. Mé le sekré té avan, té avan, la. Son sos sekré ? Hein. Kafé. Kafé ? Kafé, kafé, sos kafé. Kafé, kafé, avèk chokola Léonidas dedan ? Lavé Léonidas, chokola. Lavé chokola Léonidas dedan osi, non ? Dakor, mé sa i doi èt bon, alor. I doi èt bon, non ? Si i doi èt bon, sé parske lavé chokola noir, Léonidas dedan. Ah oui, kan mèm. Bon, alé. Alor, le gou lé bon ? Ankor in ti pé de sos sekrèt. Hein, sos sekrèt a baz de chokola Léonidas. Ah oui. Eh ben, la di o Konm li vé pa dir sekré, la di. Moi, j'ai rajouté avec une pointe de fleur de sel. Ah, fleur de sel dedan ? Ah bon ? Ah. Ah, ouais, ouais. La, nou voi le sekré la, si, avèk lé sos zuit mélanzé. Ben, c'est pour ça que c'est marron comme du chocolat. Ben, voilà le secret. Ah ouais. Voilà. Voilà. Bon. La, sa atak le poison, prézan. Nou atak le poison. Akoz ou fé rienk dé krevèt pou ou ? Parske mi manz dé. Manz dé. É mon zanimo préféré, sé langous. Non. Ah bon ? Oui. Ah. Poukoi ? Konmsa, si mon ké. Kisa i shant Kari langous ? Kari langous. Kari langous avèk piman vèr. Ah bon ? Piman vèr. Bon, alé, regard sur la télé, la, moin, ma fé une salade de langoustes dernièrement, là, qui sera diffusée bientôt, avec une sauce au miel. Bon, la pa invit anou pou manzé. Ben non, mé té Madagascar, falé prann lavion. Sa gastronomi, sa, non ? Sa, nou fé gastronomi, la. Je sais pas, moi, mais là-bas, ils gaspillent un peu, là, en gros, hein. Non, parske la, déza, ou té Madagascar, sé gas. Ouais, voilà, c'est ça. Bon, voilà, là, on va mettre de l'huile dedans, et puis, poisson, le poisson, le poisson frit, hein. Sa frit, sé poison, hein. Li amenn l'aquarium pou fé son poison. L'aquarium ? Ben, dans un aquarium. Li va fé sa avèk l'aquarium ? Hein ? Kosa i fé sa avèk in rekin, non ? Li fé tout d'in kou, li. Ah bon ? Li fé tout d'in kou, hein. Sé pa chi, chi, chi. Sé pa non ? Non, sé pa chi. Pa chi, chi. Miam, miam. An fèt, voilà, ba, pétèt i fé chichi, non ? Ah, la, i fé pa. Pa de chichi, la, alor. La, on fait pas de chichi. On n'a pas entendu. Pa de chichi. Voilà. Omoin, i sot pa dan la figir. Ah oui. Emilia, sa partaz in morso la ke laba avèk moin. Hein. Krevèt la. Non, bien lo krevèt. Madam la ri koman, madam la ? Son linz lé mèm koulèr krevèt la, gran krevèt. Ah bon ? Arèt, arèt, ah, ou fé ont amoin, ou fé rouzi amoin. Ah, mi fé rouzi aou. Eh, sé moin i rouzi, son linz i rouz. Ah bon ? Lé pa rouz, lé somon. Ah, koulèr somon. Eh. Alor, koman i imit lo somon ? Somon ? Ah. Bon, mé la, sa i èk son somon, hein. Ouais, ben, ouais, je sais pas, parce qu'il a dit déjà que la couleur, le linge était même couleur que le crevette, alors, ah, bah ouais, ouais. Le crevette, bon, je vais voir la crevette, moi, alors. Je vais voir la crevette, hein. Ça avance, alors, hein. Farine par dessus. Ouais. Ah. Pran kolé, la. Et là, on rajoute un peu de citron dedans. É la, ou bouz pi ali ou la, alor, hein ? Ah, i bouz pi la. Tourn pi ali ditou. Tourn pi la. Ah ouais. La messe commence à 10 heures. Le citron, un peu de siav par-dessus. Et là, on attend. Ah, putain, on va tromper. C'est blanc aussi, du moins. Impeccable. Impeccable, là ? Ah bon. Ah bon. Ah bon. Bien. Ah bon. Ah bon, la vi partaz avèk moin. Partaz avèk ou. Bon, sé son problèm. Sé bien fé, hein, sé bien. La manièr frit é, hein. Ouais, ouais, ouais. La pa bouzé ditou, la trap, mèt dan luil, la pi bouzé ditou. Voilà, la, i fo in, sa sé amoin, sa sé amoin. Toi, t'as juste les pattes. Sé fénoménal. Gal, vas-y, danse. Vas-y, fé-nou vibré. Kar lé la pou ou mèt ofé. Gal, vas-y, danse. Lé la pou ou défoulé. La tanpératir i sa monté. Koman ou rès sa, gal, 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 gal. Ou la gal, gal, gal. Défoul ali, ou lé pa la, banna. Watch out, gal. Vas-y dousman, lantman. Gal, fé vibré la dancehall. Watch out, gal. Kan tu bouz konmsa, gal, oui, sé fénoménal. Vas-y, watch out, gal. One, two, three, four. Simba, Simba, Simba. Simba, loketo, Simba. Simba, loketo, Simba. Simba, loketo, Simba. Le lion d'Afrique. Mé vien, mé vien, a o promié, parske la di na rienk dé kamaron pou. Sa manzé, moin. É Kanal Austral, i manz, i amiz, lanbians lé la. Pardon. Bernard la fine manzé avèk Bernard, Mister L. Ouais, ouais, ouais. Agard la, la, le roti de Bernard, le soté de poulé, hein. Sa ma midi sa. Ouais. Bon, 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 alé. On passe à table, tout le monde. On y va. Christelle, c'est bon, on peut y aller ? Ouais, on s'en va, là. Allez, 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 on y va. Ne crie pas trop fort, hein. Fo fini kan mèt in krevèt dési, la. Ouais. Atansion, sa i manz avèk la boush, hein. Sa i manz avèk la boush, alor. Bon, alor, bon. Sandrine, sa i manz avèk la boush osi, sa ? Ah oui. Hein. Regard, mi néna sa dan moin. Mon Dieu, la tien son promès. La moitié pour moi. Dan moin tout. Tu aimes ton homme ? Non. Bon, ok. Bon appétit. Si j'ai encore faim, je reprendrai, t'inquiète pas. Avec un petit thon citron sur le côté. Ouais. Et il y a pas photo, hein. Je te jure, hein. Il y a que ce Kanal Austral qui mange comme ça, hein. Ah ben alors. Ah, là, ici, on n'est pas saison 5 quand même, mais on est à côté, hein. Ah. Ok. C'est quoi cette tenue-là ? Ben, j'ai froid et il y a trop de lumière. Il y a trop de lumière. Mais j'étais en train de faire une sieste. Ah bon, d'accord. Debout, hein ? Oui, c'est bon, merci. Ok, heureusement, maman est là pour te servir, hein ? D'accord, en tout cas, bon appétit, hein, tout le monde, hein ? Non, non. Ah. Bon, attention ton cholestérol. Pas grave. Pas grave, hein ? Bon. Ah, tout le monde la fine alé, soirée bien réussie. Ouais. É ben, lé lèr de shakinn i rant son kaz. Épi, bin, Kanal Austral, li rès toujour mazistral, in. Eh oui. Bin, lé bon, la, OK. Bin, nou artrouv ankor dan la semèn. Nou ankor in ta lémision pou fé. Ah, ouais. Nou ankor in ta, in paké, na bonpé zartis ankor pou ni Kanal Austral. Alor, zafèr lé la. Lé bon. É Jean-Claude Coindin, li reprézant toujour avèk nout boss Christelle. Lé bon. Christelle Coindin. Christelle, alor. Alé, Wally. Bon, bon. Christelle, tu fais des barquettes, là ? Moi, je fais les barquettes, hein. Tu fais les barquettes, hein ? Ben, quand tout le monde a fini de manger, nous fait des barquettes, bah, pour nous, hein. Ouais, on va dire que on é apré, ou mèt dan lo frizidèr, apré, pèrsone i manz pa, non ? Si, si, on mange. Hein, hein. Enfin, moi, mi manz, moi. Ah bon ? Bon, moi, non. Hein ? Voilà. Bon, ben, OK, alor, nou artrouv, alor. Oh, bon, nou artrouv, hein, Christelle, koman i fé ? On se retrouve sur Kanal Austral.